Tere õhtust vist juba. Et arstide päevade lõpukõne, no kui ma saan aru või Priit räägid sa ka pärast veel midagi. Jah, et kahepäevane programm hakkab lõpule saama. Räägin ma tõesti siis eelkõige südamepuudulikkusest, aga siis selline kummaline ja kohmakalt sõnastatud termin nagu säilinud väljutusfraktsiooniga südamepuudulikkus, et see on samamoodi professor Vallo Volke poolt tõstatatud küsimus, et kuna ma saan, et see on paljude arstide jaoks natukene halvasti mõistetav teema olnud, aga hüpertensiooniga ta seostub siis eelkõige selle kaudu, et on reeglina hüpertensiooni üheks selliseks hilistüsistuseks ja hüpertensiooni haiged jõuavad välja eelkõige just nimelt seda tüüpi südamepuudulikkuseni, et mida siis selle haigega peale hakata. Nii. Aha. Mul on natukene mõned ajaloopildid, et ma tegelikult tegin selle slaidi juba enne valmis ja siis ma eile õhtul ERMis täitsa juhuslikult kuulsin, et on arstide päevadel ka selline torede viis pandud, et kas sa mäletad ja mõtlesin, et see nii hästi sobib sinna minu slaidi peale. Aga miks ma selle slaidi tegin eelkõige sellepärast, et minul on need raamatud raamaturiiulis olemas, ma arvan, et siin saalis istujatel palju teil teistel ka, et siis kui mina õppisin ülikoolis ja ilmselt ka siis minustel vanemad kolleegid olete need raamatud lugenud südamepuudulikkust nende abil õppinud, tollal sellist haigust olemas ei olnud. Et võib-olla selle asjade mõistmine selle võrra on natukene keerulisem, et tegemist on ikkagi moodsa aja haigusega, mis on meile eelkõige tulnud seoses ehokardiograafia tekkimisega ja sealt igasuguste mõõtmiste tegemisega ja raskustega nende numbrite tõlgendamisega, mida me ehokardiograafia protokollides näeme. Veel üks kollane riba on seal ehokardiograafi algusaegu kirjeldab, doktor Inge Liiv on selle sinna kirja pannud, et on olemas selline uus ja keeruline ravimeetod, millega saab südameklappe natukene uurida. Tollal veel vatsakese funksiooni hindamisest üldse juttu ei olnud aasta 79, see tuli kõik hiljem, et kui oli õnnestud visualiseerida vatsakest ja teha seal pildi järgi ka mõõtmisi, kui Eesti see vatsake töötab, ja kui juba vatsakese ehokardiograafias otsa vaadata, siis on näha seda, kas ta töötab hästi või halvasti, pumpab verd edasi, kas tema süstoolne funksioon on normis. Ja seda saab spetsiaalsete valemite algoritmidega kenasti ka mõõta. Et sellest siis nii-öelda see vasaku vatsakese väljutusfraktsiooni termin. Et mul on siin mitmel pool on neid inglisekeelsed lühendeid on jäänud, kuna võõrkeelsete slaidide ja graafikute peal igal pool nad on olemas, ma ei hakanud need eesti keelde kõiki tõlkima, et see väljutusfraktsioon on see EF-ina lühendatud. Ja see väljutusfraktsiooni välja toomine kindlasti selles mõttes on õige, et ta on seotud südamepuudulikkusega, tema raskusastmega, tema prognoosiga ja läbi ajaloo enamik südamepuudulikkuse sellised kliinilisi uuringuid, registreid, kokkuvõtteid on ka väljutusfraktsiooni alusel patsiente klassifitseerinud. Et selle tõttu just see väljutusfraktsiooni langus ja tema languse raskus on paljudes ravimuuringutes otsustava tähtsusega olnud. Suvaliselt võetud sel nädalal tehtud ehokardiograafia protokoll, kus te lihtsalt näete seda, kui palju on need mõõdetavad terminid, mida me peaks tõlgendama, aga me vaatame ainult väljutusfraktsiooni, mis tundub selgelt olevat ilmselge lihtsustus. Et kõik need teised numbrid, võib-olla kõik nad ei ole nii hädavajalikud alati hinnata, osad need on üks teisest tuletatud, aga väljutusfraktsioon ei ole kogu ehokardiograafia, et ehokardiograafia on väga keeruline ja ka kogu vasakvatsakese funksioon ja südamepuudulikkuse mehanismid peaksid arvesse võtma palju rohkem parameetreid, kui seda on väljutusfraktsioon. Selle ajaloo juurde korra tagasi tulles, kui ehokardiograafiat hakati tegema üha enam ja enam laiale patsientide kontingendile, siis hakkas ilmnema patsiente, kes nagu on südamepuudulikkusega patsientid, käituvad niimoodi, kulgevad niimoodi, saavad oma tüsistusi, vajavad ravi, kuid vaadates otsa nende vasakule vatsakesele töötab nagu normaalselt, tema väljutusfraktsioon on normaalne. Ja põhjust hakati muidugi otsima mujalt ja esimene see kahtlusalun oli diastol, et kui süstol ei ole süüdi, siis järelikult on süüdi diastol. Et 2000. aastat alguses sellise diastoloogia ajastu me oleme üle elanud, et kus diastolit üritati hinnata, selleks on ehokardiograafias kindlad parameetrid olemas, mõnikord saab seda küllalt edukalt teha, aga on terve rida situatsioone, kus diastolit niimoodi kvantitatiivselt korrektselt mõõta, hinnata siiski ei õnnestu, nii et alati seda südamepuudulikkuse põhjust ei saa diastoli häirumisena defineerida.
see mõõtmine on keerukas või suisa võimatu. Et selle tõttu nüüd viimase vastu kumbes 10 aasta jooksul pigem on üritatud loobuda sellest diastoolse düsfunktsiooni terminist ja asendatud see siis säilinud välisfraktsiooniga südamepuudulikkus. See tundub kohmakas, aga nii see paraku on. Et ühesõnaga südamepuudulikkus, mille korral välisfraktsioon on normaalne või peaaegu normaalne. Ja see on samamoodi üks hiljutisest haiglapraktikast võetud protokoll, kus lihtsalt teatab, et diastoolse funktsiooni hinnata ei saa. Kui seda saab teha, siis seda mõnikord tehakse, aga tihti peale ei saa. Selleks on terve rida põhjusi olemas, nagu näiteks kas või antud juhul siis kodade virendusolüütme esinemine. Et selles situatsioonis tavaehokardiograafia diastoolse funktsiooni hinnata ei saa. Natukene terminitest. Et see südamepuudulikkus, millest ma räägin, et kasutatakse erinevad termineid selle kirjeldamiseks, et mõned on lihtsamad ja mõned on keerulisemad mõistetavad. Vasakul pool see langenud EF-iga südamepuudulikkus on see, mida me tavapäraselt südamepuudulikkusel oleme harjunud mõistma, et müokard on kahjustatud, välisfraktsioon on langenud, nimetatakse seda ka süstoolseks südamepuudulikkuseks ja need viietähelised inglisekeelsed lühendid, nad on ebamugavad ja võib-olla mitte kardioloogil on halb need jälgida, aga neid kasutatakse nii massiliselt, et ma vähemalt panin selle tõlgenduse teile siia kirja, meie noorema generatsiooni kardioloogid suudavad ka väga kiiresti juba öelda FREF ja FPEF, ja kui te nendega kõnelete, te peate suutma selles orienteeruda, need on ka neekord kirjutatakse haiguslugudesse sisse, et ühesõnaga säilinud süstoolse funksiooniga haigus on see, mis on lühendatud HEF-PEF, ehk siis südamepuudulikkus säilunud välisfraktsiooniga. Tudengitele ma näitan alati seda pilti, mis iseloomastab kõige paremini siis üht või teist tüüpi südamepuudulikkust, et kui vasakul on normaalne vasakpatsake, siis klassikaline süstoolse funktsiooni säilumisega südamepuudulikkus on siis selline hüpertroofiline, no ta kas hüpertroofiline või ta on fibroseerunud, et hüpertoone tõpi on üks klassikaline näide, mis tekitab sellise säilunud süstoolse funktsiooniga südamepuudulikkuse. Ja langenud välisfraktsioon on lihtsalt mõistetav haigus, et miski haigus on kahjustanud südamelihast, kas läbi võetud infart või kardiomyopaatia. Et kui palju üht või teist tüüpi kahjustust esineb, see sõltub suurel määral, millist populatsiooni vaadelda. Et mõnedes populatsioonides isegi üle poolte patsientidest on säilunud süstoolse funksiooniga südamepuudulikkuse patsientid. Ja see sama asi liikuma panduna näeb välja niimoodi. 3 pilti, kõige vasakpoolne süda on terve ja keskmine parempoolsed on haiged. Parempoolne süda liigub viletselt, te näete, see myokardi funksioon on seal häiritud, süstol on langenud, tema välisfraktsioon on langenud. Keskmise pildi peal olev myokard liigub ilusti, tekitab normaalse süstoli. Visuaalsel esmahinnangul me seda diastoolset funksiooni seal hästi hinnata ei saa, aga siin on mitraalvoolu parameetrit järgi see mõõdetud, et see on oluliselt häirunud. Ja kliiniliselt see keskmise pildi peal oleva südamega patsient ja parempoolse pildi peal oleva südamega patsient näevad samasugused välja. Neil on väga sarnased südamepuudulikkuse sümptomid, neil on sarnased probleemid, nad kulgevad samasuguste tüsistustega, nii et sellised need patsientid on, kuigi ehokardiograafias tundub, et kõik on hea, EF on normaalne, see keskmise pildi peal olev patsient on siiski südamepuudulikkuse all kannatav. Ja need haiged on palju. Et asja veel natukene segasemaks ajada, siis Euroopa kardioloogide seltsi poolt läinud aastal uuendatud ravijuhis pakub välja sellise diagnostilise algoritmi, kus on see keskmine tulp on lisaks pandud, mis on nii-öelda mingisugune vahepeale tsoon, mid-range patsientid, kus on siis välisfraktsioon 40-49. Mina isiklikult kuidagi tunnen, et me kliinilises praktikas oleks seda vaja väga järgida, et pigem ravijuhis ütleb, et see keskmine hall tsoon on lisatud sellepärast, et nende patsientide kohta on kõige vähem kliinilisi andmeid, et nad on kõigist ravimuuringutest jäetud välja ja ega me nende kohta väga palju ei tea. Et langenud välisfraktsiooniga on asi lihtne, kui inimesel on südamepuudulikkuse sümptomid, välisfraktsioon madal, siis tal on südamepuudulikkus. Ja kui on tegemist südamepuudulikkuse sümptomitega, millega näiliselt nagu kaasneb hea välisfraktsioon,
kuid lisaks veel on mõõdetav siis naatriumiooniste peptiidide tõus ja diastoolse düsfunktsiooni tunnuseid ehokardiograafias, kas vatsake on hüpertroofiline või on vasaku koja dilatatsioon või on mõõdetav diastoolne düsfunktsioon, siis saab diagnoosida säilinud välisfraktsiooniga südamepuudulikkust. Südamepuudulikkus on vanemate inimeste haigus, et väga kiiresti seoses vanuse kasvuga suureneb esinemissagedus, nii et vanemas ealised populatsioonis 70+ kuni 10% elanikkonnast on sellest haigusest haaratud, aga võib-olla meie jaoks olulisem on vaadata sinna sisse, et mis tüüpi need südamepuudulikkused on. Et väga huvitav on see vanuselise jaotuse kõver, et siin on nüüd eraldi langenud välisfraktsiooniga, mis on see langev joon ja siis tõusva kuluga joon on siis säilinud välisfraktsiooniga südamepuudulikkuse haiged, kus on selgelt näha, et mida vanem on patsient, seda suurema tõenäosusega esineb temal just nimelt see säilinud välisfraktsiooniga südamepuudulikkus, nii et peale 70. eluaastat on suurem tõenäosus kohata normaalse välisfraktsiooniga südamepuudulikkust kui langenud väljutusfraktsiooniga. Ja veel kokkuvõtlikult, kuidas ta on defineeritud, ikkagi see diastoolne ehk siis säilinud välisfraktsiooniga südamepuudulikkus, et tüüpilised sümptomite osas ei ole mingit vahet, et nii nagu südamepuudulikkus haige näeb ikkagi valdavalt oma paispuudulikkuse sümptomitega välja nii suures kui väikses vereringes, aga väikses kirjas sinna ma panin juurde, et tegelikult näevad ka need langenud välisfraktsiooniga patsiendid väga sarnased välja või valdav osa nendest on ka paispuudulikkusega, kellel probleemide põhjus, hospitaliseerimise põhjus on just paisuteke kas väikses või suures vereringes. Ja välisfraktsiooni diagnostiliseks piiriks on mõnedes klassifikatsioonides uuringutes tõmmatud, et see on siis üle 50%, mis on siis täiesti normaalne või mõnikord kui öeldakse peaaegu normaalne, üle 40%. Väga lühidalt neid patsiente iseloomustades, mis on mis langenud välisfraktsioon ja normaalne välisfraktsioon. Et ühes on rohkem mehi, teises rohkem naisi, ühed on nooremad, teised vanemad. Et mitte seda mõista niimoodi, et langenud välisfraktsioon on noorte meeste haigus ja normaalne on vanemate naiste haigus, vaid nende osakaal on selles suunas nihutatud. Et kuna normaalse välisfraktsiooniga on vanemad inimesed, siis naiste osakaal on suurem ja langenud EF-i korral eelkõige siis selline koronaraiguse varasem algus ja suurem infarktide esinemise tõenäosus viib siis meeste osakaalu suurenemiseni. Nii et langenud välisfraktsiooni tüüpilised sellised tekkemehanismid on just südameisseemiatõbi läbipõetud infarktid, aga ka siis kardiomyopaatiatest just dilatatiivne kardiomyopaatia. Ja normaalse välisfraktsiooni korral on terve rida selliseid foonhaigusi ja pikka aega kulgevaid kroonilisi põhjusi, mis on selle südamepuudulikkuse tekkepõhjuseni viinud. Hypertensioon, kroonilisest koronaraigusest räägitse, et diabeet on üks oluline riskitegur, kroonilised püsivad rütmihäired, aga ka täiesti ekstrakardiaalsed põhjused võivad olla. Ravist veidikene. Et südamepuudulikkuse ravi on kardioloogias küllaltki hästi defineeritud ala, on selle kohta ravijuhis olemas, nagu ma ütlesin, see on läinud aastal kenasti uuendatud ja annab see meile detailse juhise selle kohta, kuidas ravida südamepuudulikkust, aga eelkõige selle kohta, kuidas ravida langenud välisfraktsiooniga südamepuudulikkust. Ja siin on jälle need lühendid, see HEF-REF ja HEF-PEHV, et siis langenud välisfraktsiooniga südamepuudulikkuse ravi kirjeldatakse ravijuhises 10 leheküljel ja säilinud välisfraktsiooni ravi mahutatakse ära ühe lehekülje peale. Mitte sellepärast, et see oleks lihtne, et seal ei ole väga palju kirjutada, vaid kõik katsed säilinud välisfraktsiooniga südamepuudulikkust ravida on kukkunud läbi ja selle tõttu on see lühidalt kirja pandud, et ei ole õnnestunud midagi positiivset tõestada. Mõned sellised sigrimigri graafikud mul on, aga me ei pea need detailselt läbi vaatama. Siin on nüüd kahte tüüpi haiged jälle, et sinise värviga on need langenud välisfraktsiooniga
ja oranžiga on siis säilinud ventilatsiooniga, et kui madala EF-iga patsientide osas meil on selgelt välja joonustunud prognoosi parandavad, elulemust parandavad ravivõtted, mis on beta-blokaatorid, hakkinibiitorid, vajadusel ka arbiid, aldosteroni antagonistid, siis kõik need edutoovad ravivõtted, mis väga hästi töötavad madala välisreaktsiooni korral, on uuringutes läbi kukkunud, säilunud välisreaktsiooniga südamepuudulikkuse haigetel. Nii et sisuliselt ei näe siin ühtegi sellist positiivse tulemusega ravimuuringut, kuidas saaks parandada säilunud välisreaktsiooniga südamepuudulikkuse korral patsiendi prognoosi ja elulemust. Ja siin on ühes teises metaanalüüsis samamoodi, mõned uuringud on siin samad, mõned on erinevad, et sinine on siis langenud välisfraktsioon ja punane on säilinud välisfraktsioon. Need säilinud välisfraktsiooni ka südamepuudulikkuse raviks ei ole kahjuks midagi välja pakkuda. Kuidas ravijuhis selle probleemi on lahendanud ja kuidas ta on selle sõnastanud? Et tuuakse välja eraldi siis sümptomite, ravi, hospitaliseerimist arvu, vähendamine ja prognoosi parandamine. Sümptomid põhjustab eelkõige hüpervoleemia, see sama hüpervoleemia, millest oli juttu ka juba hüpertensiooni korral, aga südamepuudulikkuse korral see hüpervoleemia on enam väljendunud, see häirib patsienti ja sellepärast patsient pöördub arsti juurde. Nii et diureetikumid on valdav komponent sümptomite ravimis. Beta-blokaatorite ja aldosteroni antagonistidega ei ole saadud sümptomite vähendamisele efekti ja mõningast toimet on siis saadud siis kandesertaani ja perindobriili uuringutes. Hospitaliseerimiste arvu vähendamine, seal on ka selline ebamäärase sõnastuse klause, et võib vähendada. Et kui patsient on siinusrütmis, siis hospitaliseerimisi võivad vähendada. Nebivolol, digoksiin, spironolaktoon ja kandesertaan võivad vähendada, võivad ka mitte. Ja kodade virvenduse korral ei ole meil usaldusväärset infot, kas me üldse suudame hospitaliseerimisi vähendada ja ka hakkinibiitorite arbide kohta ei ole õnnestunud seda selgelt tõestada. Et võib-olla kõige olulisem on see suremuse slaid, kas meil õnnestub kuidagi patsientide suremust langetada ja jämedalt öeldes ei õnnestu, ei ole hakkinibiitorite arbide aldosteroni antagonistidega seda õnnestunud teha. Ravijuhis ainult viitab korraks uuringule seniors, mis ei ole ekstra disainitud selliste patsientid ravimiseks, aga seal tõesti on klassifitseeritud patsientid siis väljusfraktsiooni 35 juurest suuremaks ja väiksemaks ja on siis näidatud, et nagu saadi mõningane efekt mõlemas patsientide grupis. Aga see on selline nagu andmete järelanalüüs ja ekstrapoleerimine, et võib-olla ta ei ole statistiliselt väga korrektne, aga ravijuhis seda mainib. Mida tegelikult tehakse? Euroopa südamepuudulikkuse register ja kuidas tegelikult neid patsiente ravitakse Euroopa erinevates riikides. Ravitakse ikkagi nii, nagu südamehaigeid ravitakse, on need samad hakkinibiitorid, arbid, beta-blokaatorid, spironolaktooni tüüpi ravimid, ka diureetikumid, digoksiin. Kasutatakse ravimeid vähem säilunud südamepuudulikkuse korral, aga põhimõtteliselt ikkagi sarnased ravimklassid ja see ravimite kasutus ei ole väga palju erinev. Ja üritab siis Euroopa südamepuudulikkuse registri kokkuvõttega vastata sellele, et miks seda niimoodi tehakse. Diureetikumid on selge, need on sümptomite raviks ja kõik need beta-blokaatorid ja raassüsteemi ravimid on tõenäoliselt ikka eelkõige suunatud foonhaiguse raviks, et kas on siis tegemist hüpertensiooni või koronarahiguse preventsiooniga või kodade virvendusrütmi sageduse kontrolliga. Või siis väga levinud on ka see, et lihtsalt langenud välisfraktsiooniga patsientide uuringute tulemusi ekstrapoleeritakse ka säilinud välisfraktsiooniga patsientidele, nii et kui on südamepuudulikkus, siis antakse hakkinibiitorid, kuigi sellest ei pruugi normaalse EF-i korral mingit efekti tekkida. Prognoos. Milline on normaalse välisfraktsiooniga patsiendi prognoos? Et ka normaalse välisfraktsiooniga patsientide prognoos ja haiguse raskusaste sõltuvad naatriliste peptiidide sisaldusest, nii et kui on end terminaalne proBNP on tõusnud, mida kõrgem ta on, seda suurem on seos suremusega. Et see kõver ei ole päris nii terava kuluga, kui seda on madala EF-i korral, aga siiski proBNP tõus esineb nii normaalse kui langenud EF-i korral. Siis väga sageli näidatakse neid kõverad, eriti seda parempoolset, et vasakpoolse peal on
normaalse välisfraktsiooniga patsientide kulg natukene parem pikaajalise prognoosi osas, aga see parempoolse kõvera peal on näha, et nad kulgevad tegelikult suremuse mõttes väga sarnaselt. Nii et halva prognoosiga haigused on nad mõlemad. Aga võib-olla olulisem on vaadata nende suremuse kõverate taha, et mis nende haigetega siis juhtub. Ja on mitu sellist kokkuvõtet tehtud, et kui ülemised kaks torti on siis langenud välisfraktsiooniga, patsiendid alumised on normaalse välisfraktsiooniga, siis on näha, et see surmapõhjuste jaotus on täiesti erinev. Et südamepuudulikkusesse surevad ikkagi palju sagedamini just madala välisfraktsiooniga patsiendid ja harvem teevad seda normaalse välisfraktsiooni korral ja normaalse välisfraktsiooniga haigetel on muid surmapõhjusi oluliselt rohkem, kuna nendel on rohkem foonhaigusi, kaasavad haigusi, diabeet, hypertensioon, siis sellest tulenevatesse tüsistustesse suremust esineb sagedamini. Summaarselt annab see kokku sarnase suremuse. Kuidas mõista säilinud välisfraktsiooniga? Niimoodi Vallo Volke selle küsimuse mulle sõnastas ja et seda ongi tegelikult päris keeruline mõista mitte ainult kardioloogile, vaid ka kardioloogidele, et me kardioloogide kontekstis ka tihtipeale vaidleme selle haiguse üle, kas see üldse on olemas, kuidas seda tuleks sõnastada, kuidas seda tuleks ravida, nii et siin ei ole väga selged, aga mustvalged tõdesid olemas. Et südamepuudulikkuse sümptomid on tüüpilised, et sümptomite järgi ja välised peale vaadata, see ei suuda te neid patsiendid enedisest eristada, et on normaalse välisfraktsiooniga patsiendid vanemad, nendel on oluliselt rohkem kaasuvad haiguseid, see kaasuvad haiguste koorem ja taak häirib neid palju rohkem, nii et need määravad just eelkõige nende haigestumise ja suremuse rolli, need kaasuvad haigused suures osas. Spetsiifilist prognoosi parandavat ravi ei ole, mis hoiaks ära nende suremust, nii et tuleb eelkõige ravida siis sümptomeid, milleks on reeglina hüperboleemia, nii et teoreetikumide kasutamine on väga üldlevinud ja ei pöörata tähelepanu siis foonhaiguse ravile, et on selleks siis hypertensioon või diabeet või mõni muu krooniline situatsioon, neerupuudulikkus näiteks. Et patsientide prognoos on halb ja suremus on kõrge, kuid siis normaalse välisfraktsiooni korral on see pigem seotud siis selliste foonhaiguste ekstrakardiaalsete põhjustega, mitte niivõrd otseselt südamepuudulikkusega. Ja vaatamata kõige sellele pessimistlikule jutule, et meil ei ole nagu välja pakkuda mingisugust head ravi nende patsiente prognoosi parandamiseks siiamaale ikkagi otsingud käivad veel uut tüüpi südamepuudulikkuse ravimitega, et ehk õnnestub midagi leida, et viimane selline lootuskiir, mida praegu uuritakse, on neprilüsiini inhibiitorid, et kas nemad suudavad mingisugust muutust tuua säilinud välisfraktsiooniga patsientide prognoosi parandamisse. Aga antud hetkel meil väga selgeid soovitusi anda ei ole. Panin sellise pildi, ma ei tea, kes läks eile jalgsi ERMi. Meenutu sellisest ERMiskäigust, et sellised Eesti rahva vokid olid seal ultramoodsas kuues kõik eksponeeritud. Et kes jalgsi läks mööda roositänast tänavat ERMise, läks sellest pildist mööda, ehk siis on juba blangu värviga üle värvitud praeguseks. Et läinud aastal ta autori poolt korraks sinna ühe seina peale värviti ja see elas mõned päevad ja ise värvis selle hiljem ka üle. Aitäh! Ma tänan!